Timor-Leste selebra loron Olímpiku ida-ne'e ba dala 130, iha loron 22 fulan ne'e. Iha loron 22 fulan ne'e, Timor-Leste selebra loron aniversáriu Olympic Day ba dala 130 ho tema Let's Move and Celebrate. Iha selebrasaun tinan ne'e, Komité Olímpiku Internasionál ka IOC servisu hamutuk ho Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, hodi organiza ho atividade la'o ain ho kilómetru 5, hahú husi diresaun Jináziu Desportu Dili, ba Pátio, Hotel Timor, Palásiu Governu, Banku Nasionál Ultramarinu, Parlamentu Nasionál no termina fila fali iha Jináziu Desportu Dili. Nune'e mós atu promove talentu juventude desportiva sira ne'ebé pratika desportu altu kompetisaun, hanesan sasukat ida ba joven sira atu sukat sira-nia talentu no kapasidade. Aleinde atu redús mós moras oioin sira husi pesoál ida-idak nian. Primeiru Vise-Prezidente Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Mateus da Cruz de Carvalho esplika, selebrasaun ba loron Olympic Day ne'e la'ós ba povu Timor-Leste de'it, maibé maioria mundu tomak mak selebra loron refere. Di'ak, ita hatene katak loron Olympic nian ne'e, selebrasaun ba loron Olympic nian ne'e, ne'e la'ós iha Timor de'it, maibé mundu tomak, kuaze ohin, loron ohin dia 23 nian ne'e, kuaze selebrasaun ne'e kuaze mundu tomak. Ne'ebé ita mós Timor-Leste mós ita halo ita-nia selebrasaun ba loron Olympic nian. Atu promove, atu fó koñesimentu di'ak ba públiku kona-ba movimentu Olympic nian. Sin, ita hanoin atu promove nafatin. Ita hanoin promove nafatin. Tanba ita hatene katak Olympic Day ne'e tinan ida dala ida, la'ós loroloron lae. Mas ita hanoin atu fó, hanoin mós ba iha Ministériu Juventude Desportu. Para atu halo mós selebrasaun sira hanesan ne'e iha loron-loron sira hanesan domingu ka sábadu ka halo hanesan Car Free Day ne'e. Para dedika para hotu-hotu, ema hotu-hotu bele partisipa iha jogu sira, partisipasaun iha desportu. Se lae ita hotu-hotu bá servisu, bá eskola, mas la iha prátika desportu. Tanba ne'e ita hanoin katak fó hanoin ba Ministériu Juventude Desportu. Para atu organiza mós loron sira ba Car Free Day. Iha ita-nia sorin rua ne'e mós iha, ita-nia patrosinadór sira, kuaze sira sponsor. Sira prontu sponsor, mas ita oinsá atu organiza buat ne'e. Tanba ne'e hanoin katak iha oportunidade di'ak ida fó hatene hanoin mós ba governu para di'ak liu para bele promove buat desportu ne'e. Se lae ita loroloron ita hanoin mak servisu, mas ita hanoin. Tanba desportu kontribui ba buat barak. Kan ministériu hotu-hotu kontribui, se ita ema saudavel, ema isin di'ak, ema saudavel, quer dizer, bá servisu ho kondisaun ne'ebé di'ak. Mas ida-ne'e ne'e, hanoin katak di'ak liu maka ita sei promove di'ak liután ba atividade desportiva sira hanesan ne'e, para hotu-hotu ita bele husu para populasaun tomak bele partisipa iha jogu sira ou eventu sira hanesan ne'e. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Jerál Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Laurentino Guterres, reafirma selebrasaun loron refere ho ezersísiu ne'ebé importante tebes ba ema hotu iha Timor-Leste. Loron Olímpiku tinan 100 liu ba kotuk, Komité Olímpiku moris. Selebrasaun ida-ne'e atu fó hanoin mai ita katak ezersísiu fíziku mais importante. Ezersísiu ida-ne'e atu hatete saida katak ohin loron ita mundu globál hotu-hotu servisu. Entaun, ita kada semana ita presiza halo ezersísiu fíziku. Selebrasaun ida-ne'e mós atu komemora ita-nia loron olímpiku, liga ba iha Jogus Olímpiku ne'ebé sei monu iha dia 26 de julho até dia 11 de agosto. Tinan ida-ne'e, ita orgullu tanba timoroan joven na'in-haat ne'ebé sei partisipa Jogus Olímpiku iha Paris. Timoroan na'in-haat ne'e, na'in-rua mai husi Federasaun Natasaun, na'in-ida mai husi atletizmu, na'in-ida mai husi taekwondo. Mezmu ke sira enfrenta difikuldades oioin, maibé sira bele reprezenta ita-nia nasaun, sira bele reprezenta ita-nia estadu. Entaun, selebrasaun ida-ne'e importante tanba monu mós tinan ida-ne'e iha Jogus Olímpiku. Entaun, ha'u hakarak apela ba ita hotu-hotu, estudante, komunidade sira, ita bele pratika ezersísiu loroloron, liuliu ba iha saúde ita-nian, liuliu iha alin sira eskola, ita pratika loroloron, nune'e loron ruma ita-boot sira mós bele sai atleta nasionál, bele sai fini ba iha reprezenta ita-nia jogus iha futuru. Atividade selebrasaun ne'e hala'o durante loron ida hetan apoiu husi Komité Olímpiku Internasionál ka IOC, inklui mós doadór sira iha Timor-Leste hanesan Embaixada Austrália, Embaixada Repúblika Indonézia, Timor Telecom, Telemor, Banku Mandiri no Banku BRI. Molok termina atividade selebrasaun ne'e, ekipa komisaun organizadora mós realiza atividade seluk hanesan fun run no quiz ba estudante sira hanesan jestu motivasaun. Partisipa iha selebrasaun loron aniversáriu ne'e mai husi estudante, profesór sira, joven no inklui federasaun sira. David Gonçalves, GMN.